Мугудайдааҕы Сайдыына дьахтар түмсүүтэ оттон бу президент гранын 991 тыһыынчалаах гран ылан бу СВО-ҕа сылдьар бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар, уолаттарбытыгар оттон билигин тымныы кэмнэр кэлэн эрэллэр, сылаас буолуо диэммит, оттон бэйэбит илиибит сылааһын иҥэрэммит бу сылаас таҥастары основной это флис таҥастар буоллулар биһиэннэрэ бэйэбит отто кылааппытын киллэрэммит 30 комплегы тигэн бүтэрэн эрэбит проекпытыгар бу түргэн баҕайы сроктаах буолан кылгас сроктаах буолан элбэх нэһилиэктэр кэрэ аҥардара кытыннылар ол арааһынай конечно качестволаах таҥастар кэллилэр диэххэ наада но в основном үчүгэй онуттан бу күннэргэ икки нэдиэлэ иһигэр күүстээх үлэ барда диэххэ наада бу түмсүүбүт чилиэннэригэр барыларыгар махтанабыт. Бары ким хайдах кыахтааҕынан бириэмэтин көрөн бу киэһэ хойукка да дылы буоллун, сарсыарда эрдэ ким бириэмэлээҕинэн кэлэннэр отто бу хоспутугар мустаннар бары үлэлии сылдьабыт. Бу комплектарбыт оттон аҕыс наименование манна таҥас киирдэ араас көрүҥэ. Сылаас жилет киирэр, маннык нательнай белье киирэр, балаклава диэн бэргэһэ киирэр, сылаас атахтарыгар кэтиллэр куллуку киирдэ, ону таһынан маннык дождевик киирдэ уонна вещь мешоктаах бэйэтэ барыта комплектынан онно угуллар оннуттан дождевик эмиэ кыра мешочектаах. Бу манна этиэххэ наада Мария Васильевна диэн бэйэбит бу аҕам хаастаах чилиэммит биһиэхэ бэйэтин күүһүнэн, бэйэтин фантазиятынан бу манна туох өссө эбии киллэриэххэ сөбүй, таҥас сыыһа элбэхпэ ордор эбит диэн бэйэтэ бу куораттан биллэриилэри игин истэн көрөн туох маннык маскировочный сетката оҥоруохайын диэн бэйэтэ эбии этиитин киллэрэн үлэлии сылдьар. Маскировочнай сетканы бу манна оҕолор биһиэхэ күүс-көмө эмиэ буолаллар оскуола оҕолоро онно кэлэннэр эмиэ баайсан көмөлөһөллөр. Бу нэһилиэкпитигэр ыҥырыыппыт талисман победа акциятыгар кыттыһын диэн онно былаана олох бастакы уочаратынан Сипсева Дария, Терютина Раида, Анна Михайловна кэлэн күүс-көмө буолбуттарыгар махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук эмиэ бары кэлэн кыттаргытыгар өссө да ыҥырабыт, өссө да ииспитин баар буола туруо. Күн бүгүн Чурапчы улууһугар Мугудай нэһилиэгин Сайдыына дьахтар түмсүүтүн көҕүлээһининэн СВО-ҕа сылдьар уолаттарбытыгар анал таҥастар тигиллэ сылдьаллар. Бу проекпыт аата Кыайыы талисмана диэн буолар. Бу Сахабыт сирин главатын гранын ылбыта. Уонна ол грант чэрчитинэн бу материаллар кэлбиттэрэ, ону таһынан иистэнэр массыыналар, вышивальнай массыына кэлбитэ. Онтон бу уопсай үлэтэ барарыгар Чурапчы улууһун дьахталлара, иистэнньэннэрэ уонна бэйэлэрэ баҕа өттүнэн кэлэр волонтердар үлэни ыыта сылдьаллар. Билигин буоллаҕына бары нэһилиэктэр, Чурапчыбыт улууһун бары нэһилиэктэрин дьахталларын түмсүүтүн көҕүлээһин отон иилээн-хаҕалаан ыытааһынынан нэһилиэккэ баар иистэнньэннэр уонна тугу баҕалаах дьоннор иистэннилэр. Бастакы партиябытын 30 комплеги тиктибит уонна инникитин өссө даҕаны тигэрбит былааҥҥа баар һэп. Бу декабрь бүтүөр диэри биһиги тыһыынча комплект, тыһыынча биэһин комплеги тигиэхтээхпит.